Аԥсуа ҭаацәара ирылҵыз, аԥсуара злааӡаз Нанули Лакашьиаԥҳа дхәыҷы аахыс лықәлацәа даарылукаартә дыҟан. Еснагь дыԥхьагылаҩын, лажәа жәан, лдырра ҳаракын. Нанули диит Бедиа ақыҭан. Аҭыԥҳа даныҩеидас дҭалеит арҵаҩратә институт. Раԥхьатәи лшьаҿақәа ибзианы игәалашәоит апедагогика акафедра аиҳабы Алықьса Касланӡиа. 1964 рзыҳәан исгәалашәоит абри данҭалоз, аԥышәара саргьы салан. Анатоли Шьыкәа-иԥа Зыхәба акыр, акы агәра иргара акыр иуадаҩын. Убыс сеиҳәеит, абарҭ даара ибзиаӡоу акәымзар, хәба аӡәгьы имоуроуп аҩрагьы ҿырҳәалагьы уи аҟынӡа иазыҟаҵо аҿар ҳамаӡам ҳәа сеиҳәеит. Ҳлахәаԥшызар ассир аҩымҭа. Убас еиԥш иҟаҵоуп, Анатоли Шьыкәа-иԥа иџьеишьеит. Иҟаларым абри аҩыза ақыҭаҟны дааны, абри ақыҭа далиааны, абас аԥсуа бызшәа здыруа дҟаларым, илҳәо збандаз анаџьалбеит ҿырҳәала ҳәа дыштәаз, ҿырҳәала дааит, ассир ҳазцәырылгеит. Абри аӡӷаб абас дҭалт абри аинститут, афилологиатә факультет, аԥсуа сектор. Нанули ианакәызаалак деиҿкаан, дҟәыԥҷын лҵараҿгьы, иҳәоит Алықьса Махаз-иԥа. Ибзиаӡаны аҵара зҵо астудентцәагьы ргәы иақәымшәо амаҭәарқәа ыҟоуп, аха Нанули амаҭәарқәа зегьы лзеиԥшын, есымша дырзыҟаҵан, иагьлыцааиуан. Аҟәатәи апедагогикатә институт адиплом ҟаԥшьалагьы далгеит. Нас Москваҟа дыршьҭит аспирантурахь. Абри иџьасшьо фактк сақәшәеит. Абри лара напхгаҩыс длыман, лара аус луан ажәлар милаҭ педагогикақәа рзы етнопедагогика ҳәа зшьыз аганахьала аус луан. Убри аганахьала 60-тәи ашықәсқәа, 80-тәи ашықәсқәа рзы Волков еиҳабыз даҽаӡә дыҟаӡамызт. Уи аҭаҭар жәлар дырхаҭарнакны дыҟан. Абри напхгаҩыс абри длықәшәеит. Ԥыҭрак аашьҭахь ааҵуаны зны иареи сареи ҳаибадыруан, ус сеиҳәеит: шәара имыӡуа милаҭуп, иҳәеит. Абри лҩыза иҵегь аҿар шәымазар, аҿар шәымазар, ишәыбаргәузеи, ҳара маҷӡак шьҭа ҳацәхьаҵуа ҳалагеит ҳмилаҭ культура ҳәа сеиҳәеит. Нанули Лакашьиаԥҳа Москва аҵара лыцылҵон Ҭали Џьапуаԥҳагьы. Дара баша еиҩызцәамызт, аиаҳәшьцәа реиԥш акәын ишыҟаз. Иуҳәар алшоит, ԥсҭазаара мҩак ҳаицанысит ҳәа лҳәоит Ҭали. Иҟалап, нана диашацәазҭгьы, ирымҳәои аԥсҭазаараҿы, зегьы лгәы аҟынӡа иналгон, зегьы иааигәаны илыдылкылон, зегьы абри лара лхы дшазыҟаз, лыԥсҭазаара дшазыҟаз иазыҟазар лҭахын ауаа русқәа, рхымҩаԥгашьа, рҵара, зехьынџьара. Даараӡа узықәгәыӷуаз ҩызан. Насгьы лареи сареи ҩнык аҿы ауадақәа ҳауеит, ҳқәыԥшқәан аусура ҳаналага ишәықәҿиеит рҳәон, убысҟан ауниверситет аҿы аргылара иалагеит, уажәы алекторцәа рыҩны ҳәа изышьҭоу ауниверситет аарыҩны. Убысҟан ҳаргьы ҳалахәхартә еиԥш аҭагылазаашьа ҳарҭан, лыԥсҭазаара аҵыхәтәантәи амш аҟынӡагьы уи аҩнаҟны ҳаицынхон, ларгьы егьырҭ аӡӷабцәа ауадақәа зауз ирацәаҩны. Зегь ҳгәы далоуп нана. Сара еиҭасҳәахуеит, сара сзыҳәан даара цәыӡ дуӡӡоуп нана лыҟамзаара. Иахьеи уахеи ауаҩы уԥсҭазаара зегьы уааигәара даныҟоу ицәгьами, ицәыӡра уажәы сара еилыскаауеит, ҳара 18 шықәса шаҳхымҵуа, шьҭа ҳаԥсҭазаара аҿы зегьы ҳарзыԥшызар шакәу, аха зегь акоуп, ахьаа хьаауп. Нанули Москва аҵара анылҵоз ауп Ирина Гарԥҳаи лареи реиҩызара шьапы анакыз. Дара рзеиԥш нхарҭақәа еизааигәаны ишгыламзгьы, аҭыԥҳацәа алекциақәа рышьҭахь еиҭанеиааиуан. Раамҭа зегьы еицырхыргарц азы ирылшоз зегь ҟарҵон, ирулакгьы еиқәшәон. Нас азеиԥш нхарҭаҿы уаҟа џьара иаҳҳәап, асас думазар, дынгылозар, даара иуадаҩын уи ашәҟәы ҩны, аиҳабацәа рнапы аҵаҩны, егьин абиурократиа даара ирацәан азыҳәан, ус изыхьчоз, аҩны ашә илагылаз, иаҳҳәап, амилициа усзуҩцәа, ибзианы нас аԥсшәа шәзеилазар, егьиузар, ирымбазшәа аныҟарҵоз ыҟан уара ушҟа сасык даннеиуаз. Аиеи, убысшәа иҟаҵаны, сара сҿы даннеилакгьы, уахынла даанҿасуан. Убри сгәалашәоит, уажә ирацәаны ашықәсқәа анцаз ашьҭахь, сара сҿы данаанҿаслак, нас ҳазеиԥш нхарҭаҿы абас уадак акәын иҟаз, убри ауадаҿы цәарҭак акәын игылаз. Хаҿара убас иҟами, убри уажәы акәзар ҽакала схәыцуан, еилкаауп. Абри ацәарҭа хәыҷы аҿын, ҳҩыџьагьы ҳшьапқәа неилаԥсаны ҳашьҭалон, адырҩаҽны ашьыжь сангылалак, абри иаха сызмыцәаӡеит, даҽа ԥыҭк сыԥсы сшьапи ҳәа ахаан сгәы иаанамгацызт. Убри аибабара аныҟоу, аиҩызара аныҟоу, насгьы аҿара аныҟоу, урҭ амоментқәа даҽакала иухугоит. Еиҳарак иалыскаарц исҭаху уи аиҩызара ныҟәызго ауаа маҷӡам, жәаҳәарада. Зегьы иҳамоуп аҩызцәа. Аха абри аиҩызараҿы сара еиҳарак илыдызбало, есымшагьы иџьасшьаз убри ауп. Ауаҩы абыржәы акгьы изеиҭоуҳәар уҭахуп. Маӡак, ма уара иузкуп, ма аҽаӡәы изкуп. Убри амаӡа лоуҳәозар, ухьаԥш-кәаԥшуа илоуҳәаӡомызт. Избанзар, илоуҳәаз маӡан. Лара лҿы изакәызаалакгьы амаӡа ԥсуан, абри дцаны ахаан џьара уеиҭалҳәаӡомызт. Нанули Тонта-иԥҳа аҵарауаҩык иаҳасабала данышьақәгыла инаркны, лыԥсҭазаара зегь зызкыз аҿар рааӡара акәын. Лара лхықәкы хадақәа ируакын еиҵагылоу аҿар анаука радыԥхьалара, иҳәоит афилологиатә факультет адекан Баҭал Ҳагәышь. Нана Лакашиа-иԥҳа, аиашазы, Москва аҵара иҵаҳҵон. Даараӡа пату лықәырҵон аинститут аҟны. Есымша снеицыԥхьаӡа ус рҳәон, башьа дааит рҳәон. Аешьеи аиҳәшьеи ҳәа ҳашьҭан, убас лҟазшьа ыҟан, ауаҩы пату лықәзымҵоз аӡәгьы дыҟаӡамызт лҵараҿгьы. Лара дааит араҟа аусура, аусура данааи ашьҭахьгьы убасҟатәи ауаҩы дизааигәан, аԥхьа иргыланы лусура, лыԥсҭазаара зегьы ауниверситет иадылҳәалеит. Арҵаҩцәа, аколлектив аума, зегьы даараӡа пату лықәырҵон. Астудентцәа есымша ус рҳәон, иаҳзымдыркәа усгьы ҳалҭаӡом ахәшьра рҳәон, ус дыҟан лара лҟазшьа, аха убри алекциа акәӡамызт лзихадараз, илхадараз дара рызегьы еидлырҵар лҭахын, ааӡара, аҵара, аурок амҩаԥысшьа, аформақәа зегьы длырбар акәын, идлырҵар акәын, ахынагра аҵыхәанӡа инырҵалак, нас уажәшьҭа ашкол аҿы инаушьҭыр ҟалоит лҳәон. Ус ирымҵакәа иналышьҭӡомызт. Аха убас хәыҷык алышәацәгьара илыман, аха даараӡа бзиа дырбон, избанзар адырра лҭон. Убас са схаҿгьы сгәаҿгьы убас даанхеит уи, лыԥхара илымаз аҩнуҵҟатәи арҵаҩцәа ирылҭоз адырра, уи акыр иаԥсан ҳа ҳзыҳәан. Акырӡа аҿар ирызҿлымҳаз, урҭ ргәаанагара, рдунеихәаԥшышьа, рхәыцшьа аилкаара иашьҭаз Нанули 2017 шықәсазы апедагогикеи аԥсихологиеи ркафедраҿы еиҿылкааит иахьа уажәраанӡа еиԥмырҟьаӡакәа аус зуа анаука-практикатә семинар. Иреиӷьыз астудентцәа, егьырҭ афакультетқәа рҟынтәи лкафедрахь иганы лԥышәа рымалдон, напхгара рылҭон, илааӡон, иазыҟалҵон, дрыхӡыӡаауан. Макьаназы изаацәан, лнапы ианыз аусқәа даара ирацәан. Ирацәаӡаны ишыҟалҵахьазгьы, аусқәа лзыҟамҵаз иаанхаз рацәоуп аҿар рааӡараҿы, ашәҟәқәа рҭыжьраҿы, аспециалистцәа рзыҟараҿы, рзыҟаҵараҿы. Нана Кашьиаԥҳа гәыҵхас илымаз есымша аҵара-ааӡара аус, аихтәра, аҿар рааӡараҿы лнапы ианыз лус убыс гәык-ԥсыкала дазнеиуан. Лара дшыҟаз еиԥш лашаӡа, убри ахәыҷқәагьы илааӡоз зегьы, аус здылоз зегьы убас илааӡар лҭахын. Аԥсуара ныжжлан иҟалҵақәоз зегьы. Убри аԥсуара ишьҭыхны илкын. Иахьынӡалылшоз иҵегь ацылҵарц, аха аамҭа илнамҭеит. Исҳәарц исҭаху, лара илыҩқәоз уи аахыс, уи лдиссертациа аахысгьы астатиақәа аус здылалоз иҳаракын. Ишәҟәык ҭлыжьхьан, убарҭ ашәҟәқәа аԥсышәала иларцәажәеит, лаԥсшәагьы даара ихазынан, ибзиан. Убырҭ редакторк иҳасабала исҳәар сылшоит. Атекст ус имариаӡам, раԥхьаӡа акәын аԥсышәала илыҩуаз атекст иҳаракын, ҵаарадыррала, ԥсышәала ицқьаны, дақәшәаны атерминқәа еиҭалгон. Убырҭ аиҭаҭыжьра лгәы иҭан. Аха уи сгәы иаанагоит, лара илзынамыгӡаз абри аспирантура атәы лҳәон, есқьынагь дца даан, ҳара уажәшьҭа ҳашықәс цахьеит, убри аҟынтәи аҿар рааӡара иҵегьы еиқәцараҳкроуп абри сара сызҿу ахырхарҭала, апедагогика ахырхарҭала иазыҟаҳҵалароуп ҳәа абас есымша исабжьылгон. Саргьы нас аамҭа саԥхьаҟа ирацәаны ишьҭоуп, макьана сахьӡоит, мшәан, ҳасан, аха мап, абри абыржәнатә салагароуп ҳәа, илыдылкылақәаз ыҟоуп лара, астудентцәа аспирантурахь илыдылкылақәаз. Убырҭ ртема ԥхгаҩысгьы дыҟан, егьин, аха илзынамыгӡеит, рыхьчара дахьымӡеит. Аха сгәы иаанагоит лара дызҿыз лусқәа аҿар ирымоуп лԥышәа зегьы, ус иаанхарым ҳәа. Маҷкгьы дымчума уҳәогьы дыҟан. Лыжәацәгьарагь лыман, аха лара лыжәацәгьара ауаҩра ацын. Сара ирацәаӡаны ҩбақәагь роуан астудентцәа. Хынтә, ԥшьынтә, аха нана иҭылцаз ҳәа аӡәгьы дысмаҳаӡеит, нана аҵара злаҵаз ҳәа ауп ишсаҳаз акәымзар. Лыԥсы ҭыхны убыс еиԥш усҟантәи аамҭаз иҟан, ҳрылатәан алекциақәа. Сынтәатәи апедагогика иазкыз лекциақәеи ҵыԥхтәи апедагогика азы лекциақәа еиқәшәаӡомызт. Уи иаанагоз убри акәын, ирацәаны лхы аус алылуан, ирацәаны иҭылҵаауан. Лаԥс, убри аҩыза аԥсышәала цқьак убра лара лоуп, Царгәыш, Кьылба, лара абарҭ роуп аԥсуа бызшәала апедагогика аԥхьара иалагаз. Уигьы азмырхакәа апедагогика иазкны афилологиатә факультет иазкны ҩ-томкны апедагогика ҭлыжьит. Алагарҭатә классқәа рзы Царгәыш иҭижьхьан. Абарҭ урыхәаԥшыр зынӡа еиԥшӡам. Избанзар, ақәԥаратә ҭагылазаашьа, иара аҵара ахырхарҭа гәаҭаны абасала абарҭ ҭлыжьит. Сара исгәалашәом конференциак ҟала дызлахәымыз абра. Сара исгәалашәом, лара данымцәажәозгьы астудентцәа рконференциақәа ҟаланы, аԥсуара иадҳәаланы, 15-к аӡәы иҟаимҵакәа ахаан иҟамлацызт. Рыцҳарас иҟоу убриоуп. Лҭыԥ макьана иҭацәны инхоит, избанзар, етнопедагогика аганахьала иахьа уажәраанӡа аус зуа даҽаӡәгьы дҳамаӡам, дзыԥсахуа аҿар гылоу Анцәа иҟаиҵаат. Нанули ианакәызаалак ажәлар рус, аԥсуа жәлар рлахьынҵа зныԥшуа хҭыск ҟаланы аганахь дымгылаӡацызт. Ажәлар ирԥырхагаз ак ҟалар, лара ихьаалгон. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ианалага, Нанули лаҳәшьа Мананеи Москва аҵара еицызҵақәоз аҭыԥҳацәеи еидгыланы Ацҳа Ҟаԥшь ахь ицеит. Аибашьра раԥхьатәи амшқәа иахьа еиԥш илгәалашәоит Ирина Агрԥҳа. Ақалақь анынрыжьуаз, убысҟаны ҳаицеит абри уажәы араион ҿыц ахь уахьыбжьало, ԥахьа универсам ҳәа ҳашьҭан иара иаангыларҭа, уажәы универсам ахьыҟаз сухомаркет ыҟоуп. Убра игылан, нас, оппозициа ҳәа узызҳәозар, ҳара ҳтәқәа ҳаҷкәынцәа убраҟа игылан, аӡӷабцәагьы убраҟа иҟан. Убра абас аҭанақьы иалхшәа магазин хәыҷык аӡәы иргылан, уи абри 80-тәи ашықәсқәа перестройка ианалагагьы ирацәаны ауаа акоммерциахь еихеит, убас иҟаз амагазин хәыҷқәа, адәқьан хәыҷқәак дыргылон. Убри адәқьан аҿы иҭацәны иҟан, убра ҳаҩналаны, тәарҭақәак ыҟан, иара инагӡаны иҟаҵаӡамызт. Убра ҳаҟан ҳара аӡӷабцәа, џьара амашәыра ҟалар, амашәыра акәым, нас аӡәы дырхәырагьы, иҳалшо ала ҳәа убра ҳшыҟаз акәымкәаны, авертолиотқәа ҳхалеит. Мушьни Хварцкиа даакылҟьан, абри иаразнакала зегьы аилыргара далагеит, дасу дахьгылаша дырбо, раԥхьаӡоуп сара убра усҟан аибашьраҿы абас данызба иџьасшьеит. Иаразнак леишәак, порядок, акгьы абас аиҿкаара далагеит убра. Убраҟа авертолиотқәа анаҳхала, аҩны, уа аҩнқәа аихагылақәа рацәоуп, аха руак агәҭа игылоуп, абас ихәхәаӡа иҟоу иаҳа. Убра аркаҵас иаҟан аҵаҟа. Убрахь еибарҩит ауаа. Убрахь ҳдәықәлар акәын ҳаргьы, нана сызҿылҭуеит, Ира, бабаау, баала ҳәа. Абри сара сумка хәыҷык сыман, убраҟа спаспорт ҭан, уаҳа акымзар акгьы. Абри сашьҭалан исзыԥшаауамызт. Лара дхынҳәит, дхынҳәын дааин, бызҿу, ибзышьҭоу лҳәан, сумка сашьҭоуп сҳәеит, бри изыбҭахуи асумка лҳәан, аха абри ԥшааны слышьҭалаанӡа лара дымцаӡеит. Нас лаҳәшьа аиҵбы Мананагьы уаҟа дҳацын. Ҭаацәараҿы аихӡыӡаара есымша иубарҭан. Уи аԥсуа ҭаацәараҿы зехьынџьарагьы иҟазар акәхап, аха иаҳа иахьыӷәӷәо ҳәа иҟоуп, убысшәа избон сара. Арахь ари аҩыза аҭагылазаашьаҿы рҩыџьагьы еицны ианаҟала, иаҳагьы ушәара иҵегьы иацлоит. Уи сара иснырхьеит убра сашьа данызба убраҟа. Уи арахь дшыҟаз здыруан, иахьеибашьуаз, аха убра сааигәара данхьызбаз иаҳа исцәыуадаҩхеит. Убырҭ ирцәыуадаҩын дара-дара иааигәаны иахьеизыҟаз азыҳәан, нана лҳәон, Акима нана лҳәон, абас еихӡыӡаауа иҟан. Аиҳәшьцәа аибашьра рцара анацәа зегь реиԥш Нанули Мананеи ран ихьаалгон. Лыԥҳацәа рахь лассы-лассы илыҩуан асалам шәҟәқәа. Нана, бышԥаҟоу, бан дбыкәыхшааит, шәышәҟәы ҳауеит. Нана, шәара ижәдыруеит шәхы шныҟәыжәго, цқьа шәхәыц, бан дбыкәыхшааит. Нана, Ира лылақәа сызгәыдкыл, исызлаҳә шәара шәеиԥш лара лзы сызгәырҩо. Нана, шәхы шәеиҷаҳа, шәан дшәыкәыхшоуп, уажәы ҭынчроуп, шәымшәан, ҳара ҳзы шәарҭаӡам. Знык шәызбазшәа сыҟандаз, уаҳа акгьы сҭахӡамызт. Уаҳа изыҩуа ҳәа сыздыруам. Бан дбыкәыхшоуп. Аԥҵара 14, 1992 шықәса. Ирина Гарԥҳаи, Цира Габниаԥҳаи, Лилиа Ҳақԥҳаи, Емма Анқәаԥҳаи, Лиалиа Чамагәуаԥҳаи, Ира Кәакәасқьырԥҳаи хатә гәаԥхарала еибашьра иааз аконфедератцәа рыштаб ахь амаҵ ауразы ицоит Гәдоуҭаҟа. Абџьар шьҭызхыз аҷкәынцәа ирывагыларц игылаз ларгьы дрылагылан. Зегь ҳаицны Аҟәа ианалыргоз ҳаргьы ҳрыцны ҳалҵит. Сара уа аԥхьатәи ацәаҳәаҟны саанхеит. Ԥыҭраамҭак ашьҭахь лара диасит аконфедерациа аштаб ашҟа аусура. Есымша еиԥш, еснагь еиԥш, гәык-ԥсыкала, даараӡа ҭакԥхықәрала убри аусгьы дазыҟан. Иахьеи уахеи иаҳзаауаз аҷкәынцәа, цхыраара иаҳзаауаз аҷкәынцәа иахьрыцхраатәыз, иахьрывагылатәыз, иахьырхылаԥштәыз, зехьынџьара уа аус зуаз аӡӷабцәа зегь реиԥш ларгьы дрылагылан, дрывагылан. Уа даараӡа еибашьра ишацу еиԥш, аҭакԥхықәра удызҵоз рацәан, аха агәыхь бааԥс узнартәысуан, аҷкәынцәа ҭаханы рыҩныҟақәа рахь иангатәыз, изныкымкәа ирыццахьан убрахь иргоз, аԥсыбаҩ ианыргоз ҳаҷкәынцәа иҭахоз. Избон шаҟа хьаала илыдылкылоз, шаҟа гәырҩа бааԥсны ирымаз урҭ аӡӷабцәа. Нас уи ҳажәлар зегьы ицырҩы иҩыршоз акәын, аха зегьыҵәҟьагьы изаҵамгылеит, иҳамдыруеи, гәыбӷан рызҭодаз аӡӷабцәа, арҭ рҵаҩцәан, Аԥсны иналҵны ҽаџьара ицаны аусура иалагаргьы ауан, иҟазаргьы рыҩнқәа рҿы итәазар ауан, аха Нана урҭ рахь дузыԥхьаӡомызт. Есымша лгәы ҭыхны илкымзи, есымша дҳаҵ-ҳаҵо зегьы дрышьҭан. Нана илыман агәаӷьра, ахамеигӡара, аиашара, лыуаҩра даҽакын, лхымҩаԥгашьа, лҽеилаҳәашьаҵәҟьа уаҩ дааилаҳауа дыҟан. Абри лара лыԥшра, лсахьа, нас дахьынӡаҟаз даара ибзианы деиҿкаан. Насгьы даара агьама лҽеилалҳәон. Уажәы абри иахырҟьан, џьара мал дук лыманы, мана дашьҭаны ҳәа дыҟаӡамызт, аха абри лара илшәыз ҽаӡәы ишәны сара исымбаӡацызт. Избан сыздырӡом. Убри иҟан. Избан, уигьы сара сацклаԥшуеит, избанзар ара ҳақалақь хәыҷуп, зегьы дәқьанқәак рҿоуп ҳахьнеиуа аҟынтәи, лассы-лассы иеиԥшу амаҭәақәа рыла ҳанеиқәшәо ыҟоуп. Уи хәыҷык иугәаԥхаӡом, аҳәса иргәаԥхаӡом уи. Лара илшәылҵоз зегьы, убригьы даара дацклаԥшны, убас еиԥш дыҟан. Мыцхәы хәыҷык иҵегьы армариара аԥсҭазаараҿы аусқәа рырмариара лара ҟазшьаны илымазҭгьы, сгәы иаанагоит, лхатәы насыԥ алагьы даара дманшәалахон ҳәа, избанзар дызусҭазаалакгьы уи дыздыруа, иааигәаны ирдыруеит, аха иааигәаны дыззымдыруа рзыҳәан агәаанагара, иаҳҳәап, нас, дызымцеит рҳәоит аԥсуа ӡӷаб лыԥсҭазаара, нас, аҭаацәара данзаламлала, иӡымцеит рҳәоит, убри дзымцеит анырҳәоз, са сгәы знархьуеит, избанзар уажәы Нана убри лҽазкны дыҟазҭгьы, лҽазкынгьы акәӡам, убри иаҳа хәыҷык илырмариозҭгьы, лара убасҟак аҿлымҳара лызҭоз рацәан, ҵара анаҳҵозгьы ала издыруеит. Уи ашьҭахьгьы ирацәан. Абри лынасыԥ абыржәы ахықәаҿы днеит, абыржәы зегьы маншәалахоит анаҳҳәоз убысҟаны. џьара гәаҟрак ҟалар акәын, гәамҵрак ҟалар акәын, убри лнасыԥла леиқәшәара залымшартә еиԥш. Аԥсҭазаара бзиа избоз, зегьы рзы згәаартыз Нанулиа Лакашьиаԥҳа илаамҭа нымкәан дрыԥхеит лҭаацәа, лҩызцәа, лстудентцәа. Нана лыԥсҭазаара даналҵ ашьҭахь, аамҭа кьаҿк иалагӡаны рыдунеи рыԥсахит лашьа гәакьеи иԥшәмаԥҳәыси. Нанулиа лаҳәшьа Нари илцәыцәгьан еснагь лааигәа иҟаз лнана ииасхьоу аамҭала лыхцәажәара. Ҳҭаацәараҿы сара зегь раасҭа еиҵбыз сакәын. Иреиҳабыз ҳашьа Иура иакәын. Аха нана зегь дҳаиҳабызшәа ҳԥыза лакәын. Лара илҳәоз ҳацныҟәон. Нана ҳагәҭа дыҟоуп. Лыԥсы ҳацуп. Нанулиа Лакашьиаԥҳа апандемиа аналага даара лхы лахьчон, аха ус шакәугьы ачымазара лыхьӡеит. Лгәабзиара аҭагылазаашьа еицәахеит. Аковид госпиталь ахь дрымгарада ԥсыхәа ҟамлеит. Абри данычмазаҩхаз ноиабр амзазы раԥхьатәи амшқәа сара исыздырӡомызт. Сҭел аҿы сеилахамҭа иақәшәазар акәхап, абри аӡә дасны исмаҳазар, сара сеизасуеит, ибжьасыжьӡом ахаангьы. Абри сеилахамҭа убасшәа иҟалеит, лара џьара сахьыԥшит лыхьӡи лыжәлеи, аха нас, нас сылзасуеит ҭынч ҳәа шысҳәоз, абас ҩымш-хымш роума сыцәцеит, иҟалаша. Еиҿнак абра машәырла ҳаизараҿы ноуп иахьсаҳаз, ҳкорреспондентцәа рҟынтә исаҳаит, абас, абас Нанулиа Лакашьиаԥҳа дыӷәӷәоуп даара, дышьҭоуп Гәдоуҭа ахәышәтәырҭаҿы ҳәа. Нас аҭел сылзасит. Лареи сареи ҳаицәажәара бжьыла еиҳарак иҭыҩқәа рыла, избанзар аҩра лылшаӡомызт лара, убри аҟынтәи саҭамзаат лҳәон иара, сыбжьы насышьҭуеит ҳәа. Абас ҳаицәажәара ҟалеит. Раԥхьа убысшәагьы агәра згеит, ушьҭа дыбзиахоит ҳәа, ушьҭа лчымазара даиааиртә дыҟоуп ҳәа, аҳақьымцәагьы хәыҷык ргәы аарыԥсахын, ргәы ӷәӷәаханы ишыҟаз. Саргьы сгәы аасырҭынчны, дырҩегьых сусқәа снарҿын еиԥш, абри раԥхьа данычмазаҩхаз аҭел дзасыз убри сылмазҵааӡеит, аха иахьа ус сгәы иаанагоит, абри даныцәгьаха, џьара дсыхәозар, Ира дсыхәар ҟалап ҳәа лгәы иаанагазар акәхап, избан сара дыззаси, лаҳәшьцәа ыҟоуп, егьи ыҟоуп, иҵегьы лзааигәаны илыдгылаз рацәаҩуп, аха сара дысзасит. Ира, я лежу у Андры Руслановича. Да, не важно, но они обещают, будет нормально. Нана, я свяжусь с Анри, я с ним поговорю. Всё будет нормально, сейчас я всё узнаю, всё хорошо будет. Так что главное в этой болезни, самое главное, это настроение. Это просто настроение. Вот стараться думать о хорошем. Ирочка, спасибо, моя хорошая. Выкарабкаюсь я, не бойтесь. Я не паникёр, ты же знаешь. Просто мучиться не хочу, вот это однозначно. Нанули Лакашьиаԥҳа лыбжьала иуҳәар ҟалоит дышгәыӷуаз. Лара аҵыхәтәанынӡа дазыԥшын лҭаацәа рахь дхынҳәуеит ҳәа. Дазхьаауан лыԥсеиԥш бзиа илбоз лаҳәшьцәеи лашьеи лҩызцәеи рбара, аха ачымазара дазымиааит. Иаҵыхәтәан изҩит лышҟа, нана бышԥаҟоу ҳәа, аха аҭак смоуӡеит. Хәыҷы-хәыҷла абас угәаанаҿы иҭацәуеит уҩызцәа рыла, уҭыхцәа рыла. Аха ԥасеиԥш акәӡам, уажәы акалашәақәа ирццакны ицоит абри апроцесс. Убри аҟынтәи ашьцылара даара иуадаҩуп. Макьана ашьцылара акәым, агәра ҳазгаӡом, нана дыҟаӡам ҳәа. Апедагогикатә ҭҵаарадыррақәа ркандидат, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет адоцент, апедагогикеи аԥсихологиеи ркафедра аиҳабы, Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеран Нанули Лакашьиаԥҳа 40 шықәса Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы аус луан. 25 инареиҳаны аԥсуа милаҭ педагогика азҵаарақәа, атрадициатә ааӡара акультура ирызкыз аҭҵаарадырра-методикатә усумҭақәа дравторуп. Нанули Лакашьиаԥҳа адиссертациатә хеилакқәа ҩба рҵарауаҩ маӡаныҟәгаҩс дыҟан. Лгәалашәара лаша, лааӡамҭацәеи лколлегацәеи дыздыруаз зегьы ргәаҵаҿы наӡаӡа иаанхоит. Сариа Кәарцхиаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Алықьса Баструков, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.